بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي الكرام، هذه درس من دروس قصص الأنبياء، الدرس 13 بعد 100 من قصة داود، الحلقة 3. خبجمتو تردفتو برنوت خينيا سينا أنبياء لاكني برنوت خينيا كتا دبتك كافي كل أسدي سينا نبي داود الرا كتا صدفاتي. سينا نبي داود كتا لما تاخيستي سينا إسا ربي سبحانه وتعالى قرآن خيستن وديسه أكمت ربي موت مساف كنه نبي ما مساف كنه موت مساف أكمت جبسه كان جنو وجه إلى الله إدو موقف كينيا سينا جبدو تكك ربي نو وديسه نم لما تكوكا والمقوتو لا في التلوفة إسر جنة وسوهن تمرين أبنى جرة. ربي سبحانه وتعالى آيته سنخيسة سورة صاد خيسة ربي سبحانه وتعالى أكنا جدي سيناتنا إراها سوا سورة صاد آيته صدمي تكرهنغ صدمي شنيتي. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشتت واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. ربي سبحانه وتعالى سينات ركن جير رها سوا. وهل أتاك نبأ الخصم سلا 6 في أدون جرى والمقتو جاء ربي سبحانه وتعالى أدون جرى والمقتو 6 في إذ تصوروا المحراب وقو محراب قراني سينا كرا محرابات قراني داود سينا داود بلبل إساك مسجدا شفا دا عبادة الرجرة زبنيتو إيقا كناف بلبلان سينو هندن دين محراب قراني سينا اسما صلاة التجيرو فندر فيت أرجنم لما وقو أرجيجر ففزع منهم إسان الرارفته أكمتي هيمكي يامل اتجار كن سيناني إسان سينان كان جدو. قالوا لا تخف هرفة هنسودات جانين خصمان بغى بعضنا على بعض نتنم والمقت تكاه والفلم لماني وانت نتي الرت والفلم نلين الرت واللمن اللين بغى بعضنا على بعض دانغا دبره تكون كنا تقرت دانغا دبره نميده سبب كناف دانغا دبرو كان خيستي والمقنة سنستي مجوراف دفني جانيني جر كوني ملايكات اللي جاني فاحكم بيننا علمنا ما فكاتني اتلفا ملي جاني فاحكم بيننا مرتيس جدوك نيتي بالحق حكما مرتيس ولا تشتت وهدنا إلى سواء الصراط هنجلة مرتيت نخيستي كراك جيلت نقجيلتي كراك جيلا إذا نكاهي جأنيني. وقو كان نبي داود اللين هيه هجاك سمالي وانت الرت والفلم تنهمت دا جئاني جرس همت كأن إن هذا كنو صاحبنك يكون واهلك يكون تقوته همتججو كنو واهلك يكون أخي إني أبليسك يبلما نسبا صوهنتاني أمنتي تقو ولينكبني مسلم وانتهني في ججو يو المنمال اللي تاتي يو ملايكا اللي تاتي سلابي كمالا كنو كن أبليسك له 99 نعجة إسافتهادا هولان سقلتمي سقل إني هولا سقلتمي سقل كبا ولي نعجة واحدة أني قرو هولا تككفن كبا فقال أكفلنيها
hoolaa takkatti sanuuhu gara tiyyaa as fidi naaf kenni jedhee na rakkise. hoolaa takkatti sanuu naaf kenni jedhee narraa fudhataa jira. وعزني في الخطاب hedduunatti jabaatee jira haasawa keessatti na injifatee jira. inni beekamtiillee qaba, beekumsallee jabaa qaba, angoollee jabduu qaba. akkasuma haasawaanillee ana caala. kana hundaan na injifatee quwaanillee jabeennaallee na tara. kanaan hedduu na injifatee jira. hoolama takkatti an qabu sanuu inni 99 osoo qabu takkatti sanuu naaf kenni jedhee na injifatee jira ragaa fi waa hundaanii jedhe. hogguu kana nabi daawud alayhi salaam murtii kenne osoo himatamaa hin gaafatini. qaala laqad zalamak, ni jedhe nabi daawud dhugaa si miidhee jira. bisu'aali nacajatika, hoolaa kan keessi gaafatuudhaan naaf kenni siin jechuudhaan. ilaa ni'aajihi, gara hoolaa kiyyaatitti dabali jechuudhaan hedduu si miidhee jira. wa inna kathiiran min alkhulaxaa'i, irra hedduun nama walitti waa hiloomee wajjin jiraatu. layabgii ba'duhum, hisaabaa baha gariin isaanii calaa ba'din garii irratti. illa alladhiina aamanuu, isaanan rabbitti amanan malee warroonni walitti waa hiloomanii hiriyyaa walitti ta'anii wajjii waa hojjetan gariin isaa garii irratti hisaabaa bahaa warra rabbitti amanee haqiiqaa amantii qabu malee. وعملوا الصالحات دلقا غاري دلق ملي وقليل ما هم إسانن حقيقان كيسان ربت أمنني نما همين كان دلقا غاري قف دلقان إقودا سنين باية مؤمن الرالي جئين. هقو كان نبي داود فكر وظن داود نبيك داود هقو سنة يكنا جيشولا لقوم سي داود hogguu dubbii tana dubbatee ka'e annamaa fatannaahu, wanti nuti jarri kun itti dhufaniif isa fatanuuf jechuu beekate. dubbiin tun anaaf deemtii adaa kan jedhu beekatee nabi daawud fastaghfara rabbahu, hogguma san rabbii isaa araarama gaafatee. وخرني كفراكئا هال سجود قداته وأنا بكم ربي إسادي بي يا ربي بدي كوناف دي سجد استغفار ربي إسا كدته. فغفرنا له ذلك، بدي إساسا إساف أرارمني هقمسني. وإن له إساف تهاد عندنا نبرتي لزلفا، sadarkaan isaaf tahaadha takkaahuu dhiheenni isaaf tahaadha nutti dhihaatuun rahmata keenya biratti rahmata keenyatti dhihaatuun sadarkaan isaaf tahaadha. waxusna ma'aabe, deebiin gaariin isaaf taatuudha je'een rabbiin subhaanahu wa ta'ala. seenaan tuni ummata mufassiraa biratti seenaa hedduu dheerattuudha tan aqwaalli isiillee itti baay'atuudha jechi isiidha itti baay'atuudha. isii keessaa isa duraati jarri kun malaayikaadha ka itti dhufanii wal mugutan kunniin je'an. ummata mufassaraarraa seenaan tun hedduu dheertuudha, qisasa hedduullee qabdi. waan nabiyyi rabbiitiinilleen himmallee hedduu ka irratti dubbatamulleen ni jira tafsiira isaa keessatti. sanniin keessaa tokko ammoo seenaa irratti dubbatame keessaa wanti jarri kun itti dhufaniif jarri kun lamaan malaayikaadha ilma namaa fakkaatanii itti dhufani. sababni isaallee nabi daawud kanatu alayhi salaam dubartii 99 qaba. dubartii 99 qabaachuu wajjiin dubartii takka wahii akkaan bareeddu wahii argee ture. namni kun abbaa manaa isiidhaa ni beeka. daawud alayhi salaami isii tana fuudhuu qalbii ufii keessa yaade, dhibba guutachuu yaade jechu isii tanaan akka seenaan irraa dubbatutti.
gaarii mufassartoota biratti jechuudha. Isii tana fuudhuu ni yaade tanan mallee eegana takkatti tana jechuu hogguu yaade abbaa manaa ishiidhaa jihaadatti erguu barbaade. Hogguun sun zabanni nabi daawud zabana jihaanni isa keessa heddummaatuudha. Zamana baay'ee jihaanni achi keessatti baay'atuudha. Hogguu kana abbaa manaa ishiidhaa jihaadatti ergee inni jihaada keessatti yoo shahiidee tahee du'e isii tana fuudhuu barbaade. Namtittii tana fuudhuu barbaade 99 sanirraa 100 godhachuudhaaf abbaa manaa ishiillee oriyaa jedhanii irraa dubbata warri seenaa kan odeessu jecha. Ergasii qabsoo kana ni yaade gariin isaanii ni taasisee warri jedhanillee ni jiru. Walaakin ni yaada kanarratti murteeffate. Abbaa manaa ishii kana jihaadatti ergee adda duree jihaadaa gochuudhaan yoo inni shahiidee tahe haadha manaa isaa tana fuudhuudhaaf jecha yaade. Hogguu inni yaadee dubbii tana murteeffate dogongora waan taheef jechi kuniif yaanni kun rabbiin malaayikaa itti ergee jarri kun dhufanii akka ilma namaaf akkaatanii murtii irra barbaaduu ta'anii ani hoolaa 99 qaba. Inni namtichaan kun hoolaa 99 qaba ani takkatti qofan qaba takkatti sanuu naa kenni jedhee na rakkisee jira na injifatee jira jedhanii dhufanii gaafatan. Dubartiin hoolaan 99 dubartii isaa san itti baanan takkattiin sun takkatti inni yaade san itti baanan jedhanii irraa dubbatan. Ergasii hogguu jecha kana dubbatee hiika kana jara kana murtii dubbatee ka'e dubbiin tun anaaf deemtii miitan jedhu hogguma sarrifatee fastaghfara wadanna daawud ni sehe ni yaqqane ni dhugoomse nuti isa fatanuudhaaf waan kana ergine jechuu beekee hogguma san sujuuda kufee rabbii isaa araarama gaafate waan yaada irratti jechuu seenaa tana irraa dubbatan garii mufassartoota. بعضي برتتني نبي ربي تين هملتوتي يعني أكنا يادون نبي ربي تين هملتوتي وان ربي ادو تنتي سمك رئيساتو حكمي كيستي نما أكان عدلي كفا مرتيسودا نما حكمي تنخيستي مرتي حقا كفا مرتيسودا مرتي تنخيستي ربين حكمي إسارة ندبمو هندبو murtii tana keessa ni dogongoramo hin dogongoro jechuun ani dogongoro jechuu qalbii isaa keessatti yaadee jira. Garuu akka ni dogongoru isa hubachiisuuf ilmi namaa ta'ee kan hin dogongorre hin jiru. Jara kana itti erge ilma namaa fakkeessee hogguu dhufanii gaafatanii jedhan hukmii tana keessatti ni dogongore nabi daawud. Dogongorri maalidha? Namticha kaan osoo himatame osoo hin gaafatin hoolaa isaa maaf irraa fudhachuu yaadde takkatti saniihuu dubbiin tun waan ati dalayde si jirti jedhee osoo hin gaafatini murtii hedduu isaaniititti kenne. Sababa kanaaf ergasii hukmii keessatti adaa dogongoreemii jechuu hogguma san yaadee sujuuda rabbiif kufe jechuu seenaa tana irraa dubbatan ba'adii mufassaraa ka rabbiin itti fedhe iddoo kanatti kana seenaan jalqabaa sun akkamitti nabiyyiin rabbii waan akkanaa yaada jedhanii warri idfaa'a warri mufassartoota irraa dubbatanis ni jiru. Haqiiqaa isiidhaa rabbi qofatu beeka. Seenaan tun hedduu dheertuudha. Haqiiqaa isiidhaa rabbi qofatu beeka. Akkaataa kanaan rabbiin nuuf odeesse seenaa tana. Ergasii rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ittuma aansee rabbiin seenaa tana tan qarqaartu jecha lammataa kana kan qarqaartu ربين الرادبته فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب جئ يا داود إنا جعلناك جئين يا داود هو
nuti si taasifnee jirra dachii tana keessatti bakka bu'aa si taasifne innaa jacalnaaka khaliifatan fil ardi dachii tana keessatti bakka bu'aa si goonee jirra bakka si buufannee jirra fahkum bayna annaasi bilhaq jidduu namaatitti haqa qofaa murteessi haqarraa hin jallatin walaa tattabici ilhawaa fedhii kan kee hin takaatalin murtii keessatti fayudillaka can sabiilillah gaafa fedhii kan kee qofa takaatalte karaarraa jallattaa fedhiin kan kee karaarraa si jallisa إن الذين يضلون عن سبيل الله إسانا كرارا جلتني لهم عذاب شديد إذاني في عذاب قطاتي أكان ججبة سابجرا بما نسوا يوم الحساب وان دقتني بجتش قويا حسابا وان دقتني بجتش ورون كرارا برا جلة قطاتي ججبة ساني جرا أكا ساني في كراهن جلني مرتيك ستي وفيقدو جئ رب سبحانه وتعالى وفيقنو نبي داود التكنه الرادوبة جتشو رايتك أنا خيسة ربي سبحانه وتعالى إن شاء الله سنانا بداود هران أسمتين لابنا وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته